Сумлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те ҫитӗнӳпе, ӑс-тӑнпа, пархатарлӑ ӗҫ-хӗлпе, хисепе тивӗҫнӗ ҫынсемпе паллаштарать. Хальхинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пилӗк хут тӗнче чемпионӗпе, Европӑн абсолютлӑ чемпионкипе Майя Костинӑпа тата Шупашкарти 59-мӗш шкулти пултаруллӑ вӗрентекенпе, медиастуди ертӳҫипе Наталья Ивановӑпа курса калаҫрӗ. Ентешсем халӑх асӗнче хӑваракан тарӑн йӗр ҫинчен малалла Юлия Адюкова репортер каласа кӑтартӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкула журналистсен пӗрлӗхӗпе танлаштарма та пулать. Кунта радиокӑларӑмпа хаҫат-журнал та кӑлараҫҫӗ, сюжетсем те ӳкереҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесси пӗтӗмпех Наталья Иванован ачалӑхри ҫутӑ ӗмӗчӗ пулнӑ иккен. Ҫитӗнсен вӗрентекен ҫулне суйласа илни те тӗллеврен пӑрман ӑна. Мӗншӗн тесен 2017-мӗш ҫулта тӗрев укҫи пулӑшнипе шкулта медиа-студи уҫӑлнӑ. Шӑпах ун чухне пултаруллӑ вӗрентекен ҫӗр ҫинчи ӗмӗтсене пурнӑҫлакан асамлӑх пуррине хӑй куҫӗпе курнӑ. Наталья Васильевна тӑрӑшнипе ачасем шкул пурнӑҫӗ ҫинчен репортажсем, православи чиркӗвӗсемпе монастырьсем ҫинчен документаллӑ фильмсемпе журналсем кӑлараҫҫӗ. Вӗрентекен никама та уйӑрмасть. Асли те, ҫамрӑкӗ те, хевтесӗрри те кружокра журналистика вӑрттӑнлӑхне тӗпчеме пултарать. Наталья Васильевнӑпа ӗҫлеме питӗ лайӑх, вӑл юлташ пек, яланах пулӑшать. Наталья Иванова шучӗпе 21-мӗш ӗмӗрте кашниех тӗрлӗ тытӑмра аталанма ӗлкӗрмелле. Ҫавӑн пек ӗҫлесен ҫеҫ этем чыса тивӗҫет. Пӗр мероприяти те пирӗн шкулта унсӑр иртмест. Яланах видеокамера, яланах фоторепортажсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ сюжетсем вӗсем хайлаҫҫӗ. Ҫав тери маттур пултаруллӑ. Хӑйӗн ӑсталӑхне вӑл ачасене кӑна мар, пире те парать, пирӗнпе пӗрле кашни мероприятинче. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ тесе Европӑн абсолютлӑ чемпионки Майя Костина ҫинчен те пӗр ӳстермесӗр калама пулать. Ачалӑхри шухӑшӗпе артиста вӗренсе куракан умне тухайман пулсан та вӑл ҫӳллӗ тӳперен мӗн пур халӑх умӗнче пулма пултарнӑ. Парашют спорчӗ унӑн пурнӑҫӗн пӗр пайӗ пулса тӑнӑ. Вӗҫевре хӑйне ирӗклӗ тытакан спортсмен тӗнче чемпионатӗнче пилӗк хутчен ернӗ, ултӑ хутчен РСФСР чемпионки пулнӑ. Совет Союзӗн рекордне вара 38 хутчен ҫӗнетнӗ. Ӑмӑртусемпе хатӗрленӳ тапхӑрӗсем тахҫанах хыҫа юлнӑ пулин те Майя Петровнӑна паян та парашют спорчӗ вӑй-хал парать, ҫунатлантарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Никита Павлов, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.